es un momento de tensión y quizás sea un año de tensión también, porque, claro, esta luna representa todo el año, porque es con la energía del mes lunar que entramos. Así que, bueno, es curioso porque ya sabéis, el cielo, además de estos aspectos de lunas tan enormes, con estos mensajes tan intensos, pues estamos a punto de que el Sol cambie, gire su campo magnético, con lo cual la tendencia a tormentas solares en una época especialmente alta y potente de tormentas solares, que ya están altas las tormentas, o sea que todavía antes del vuelco del campo magnético del Sol todavía son más intensas.